Yie gengh taaih Ziouv, sienx zuov hnyouv saeng, maaih naaic maaih nyei Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnangv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv jomc fai mienh maaic mienh, yaac maiv gunv mbuox mienh waaic mienh. Ziouv ceix jienv bun ninh nyei Dorn zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh, bun dauh dauh zoux orqv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Laaic hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, meih nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc, gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Baamh gen maaih naaiv haaix dauh hnamv mienh, dongh Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux zorqv nyei mienh, yaac hnamv yietc zoux waaic nyei mienh. Win-wangv ninh yaac hnamv korv-lienh, ninh za'gengh hnamv mbuo taux daauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo oc. Ok, nor mbuo zungv daux gaux oc. Ceng yaac taaih yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Hungh. Za'gengh hnamv yie mbuo, za'gengh taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh laaix meih zuqc, yie mbuo nyei zuiz meih zungv zuqc yiem ziepc nzaangc jaax, weic yie mbuo yietc zungv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zanc yie mbuo koi ziangh hoc, tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih caux jienv yie mbuo dauh dauh yiem ih zanc norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo souv jienv fai zueiz jienv maaih sin zaangc mun nyei baengc. Tov Zaangc Diex Ziouv ganh zorc longx ninh mbuo laanh laanh mienh nyei baengc oc. Dongh ninh maaih nyei sin mun, zaux mun, jaaiv mun, nqorngv mun, haaix norm dorngx mun, tov Ziouv maanc njiec ceix baengh orn bun, yaac tengx jienv dangv bun meih bou maaih qaqv nyei zunh meih kuv fienx, yaac bun yie mbuo zipv duqv meih kuv fienx, tengx jienv ninh mbuo mingh wuic nyei, m'jangc dorn wuic nyei yietc zungv, bun ninh mbuo nzuonx yaac baengh orn nyei nzuonx, maiv hiuv daaih ging-borqc, bun ninh mbuo yietc diuh jauv baengh orn nyei nzuonx taux biauv. Dieh norm leiz-baaix duqv daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh bueix jienv ndie-sai biauv deix yaac tov Ziouv zorc longx, bun ninh dieh norm leiz-baaix duqv nzuonx daaih fu-sux meih oc. Zaangc Diex, zanc yie mbuo koi ziangh hoc, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ziouv nyei en, nyungc-nyungc yie mbuo fungx bun meih ih hnoi yietc zungv baaux nzung nyei Ging-Sou yietc zungv fungx nzengc bun meih. Tov meih zipv, tov meih dorh, yiem Yesu nyei mbuox, aamen. Ok, hnangv naaic nor, mbuo aengx baaux oc, aengx baaux yiem ih hnoi daaih deix tov mbuo souv jiez sin oc. Mbuo yaac maiv oc, maiv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Deix dangh ninh mbuo mingh wuic nyei yaac duqv nzuonx taux biauv nyei oc, ceix baengh orn bun ninh mbuo.